Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Gboy Channel. Ya, di video kali ini saya akan merekomendasikan dua obat sirup yang sering digunakan untuk menyembuhkan batuk pilek pada bayi di bawah 2 tahun. Baiklah, ini dia obatnya. Ya, bisa kita lihat di layar kaca HP, inilah dia dua sirup yang sering digunakan dan cukup ampuh untuk mengatasi batuk pilek serta demam pada anak. Yang pertama kita awali dengan Pimtrakol ya. Bisa kita lihat merah-merah sendiri. Pimtrakol. Ini yang rasa cherry ya, cukup banyak rasanya, ada lemon dan strawberry ya. Ini saya menggunakan yang cherry. Pimtrakol ya, dengan 4 kandungan. Bisa kita lihat kandungannya. Ya, Pimtrakol ini memiliki fungsi yakni untuk mengatasi gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai batuk ya. Adapun isinya berjumlah 60 ml, cukup kecil ya. Bisa kita lihat dalamnya ya. Seperti ini, cukup imut ya. Pimtrakol. Ya, ini adalah takaran minumnya. 15, 10, 5 dan di bawahnya lagi 2,5. Ini takaran minumnya ya. Cukup bening kalau kita lihat dalamnya ya, bening. Sirup ini cukup ampuh untuk mengobati batuk flu pada bayi di bawah 1 tahun ya. Biasanya digunakan setengah tahun sampai 1 tahun, ini cukup ampuh. Ini ada flu-nya juga ya. Jadi cukup padat atau cukup lengkap lah ya isinya ya. Pimtrakol. Untuk kandungan dosis bisa kita lihat di layar kaca HP. Ya, bisa dilihat. Dewasa 3-4 kali sehari 15 ml, kemudian anak setengah tahun ya. Setengah tahun sampai 1 tahun 3-4 kali sehari 2,5 ml. 1-6 tahun 3-4 kali sehari 5 ml, dan juga 6-12 tahun 3-4 kali sehari 10 ml atau menurut petunjuk dokter ya. Pimtrakol. Untuk harga di sini dijual dengan harga di bawah 20 ya. Jadi cukup murah dengan kualitas yang cukup lengkap. Kemudian kita lanjut sirup yang kedua, yakni bermerek Anacetin ya, berwarna kuning ya. Bisa kita lihat Anacetin. Dengan isi sama seperti tadi 60 ml. Dengan kandungan bisa dilihat di layar kaca HP, cukup sedikit kandungannya karena ini fungsinya hanya untuk batuk, flu serta demam ya, tidak untuk pileknya. Selain halnya dengan yang itu cukup lengkap, batuk, pilek, demam dan flu. Kalau ini cuman batuk, flu dan demam ya, tidak pilek. Rasanya ini jeruk ya, jadi agak-agak asam. Bisa kita lihat dalamnya ya, cukup kecil juga, sama saja seperti tadi. Anacetin.
mili. Memiliki kandungan paracetamol, ya, guaifenesin, kemudian CTM ya. Adapun indikasi atau manfaat dari sirup ini adalah yang pertama, untuk meringankan demam, sakit kepala, dan bersin-bersin yang disertai batuk ya. Jadi tidak ada pilek. Kemudian dosis ya. Dia menggunakan sendok ya. Lain halnya dengan yang itu menggunakan tutupnya, ini sendok takar. Ya. Kita lihat seperti ini. Aturan pakai bayi usia di bawah 2 tahun 3 kali sehari setengah sendok ya. Jadi setengah sendok ini. Atau sekitar 2,5 mili. Bisa dilihat ya di sini. 2,5 mili. Kemudian anak-anak 2 sampai 6 tahun 3 kali sehari 1 sendok sekitar 5 mili. Dan yang terakhir adalah anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok atau 10 mili ya, untuk anak usia 6 sampai 12 tahun. Ya, inilah 2 sirup yang sering digunakan untuk mengatasi batuk, pilek serta demam pada anak di bawah 2 tahun ya. Dia cukup ampuh dan cukup banyak dicari di apotik, dan toko obat ini menyediakan obat seperti ini ya. Selain harganya terjangkau dan kualitasnya cukup baik, dia juga mampu menyembuhkan penyakit pada bayi ya. Sangat ampuh. Tetapi kita bisa lihat semua itu tidak tergantung dengan merek ya. Jadi merek apapun asalkan kandungannya setara atau sama ya sama saja ya. Ya, cukup sekian rekomendasi sirup yang saya sampaikan. Jika ada pertanyaan atau ingin bertanya, silahkan tulis di kolom komentar. Jangan lupa untuk kawan-kawan jika menyukainya tinggalkan like dan share, kemudian subscribe. Terima kasih telah menonton video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.